Karbi risu nim sorong aji sertalin katalon pon ahut keng dongdam kedam lapen Karbi national anthem kilun ongdung aphaipen world record paman pon sia phanon si sik sedang pon bomlo NCVDBC atum pen spatir pi pon si di purung spi along samai world malaria di talondun Isis mukul kathara phan Karbi Longri khom sakhi atum pen kinep kang nang pon pe rek ajok sangpi malinitron pi pen ninga samsi chepaklang pon rong pharpin pukar chu porama ingteng kep mesen pen pachun pon Karbi Longri Abirta kelang rapet do anarat phan samika dom bajreglo non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang ni thare jit kramsa non birta ang ton pen lang pon iksenang Karbi risin mi sorong aji ingdeng phokep sertalin katalon ponji aputhak pen mathijong ni phai engkoi raphoni sarsing teront langkung hobi open stage ki kim kerang ponji aphan CM Dr. Turam ronghang adi deng pen long ig sompon Ane daksi la chula ke bang ason la pen tipik la daksi du et parliament la green room syndrome so green room syndrome do isi do yi ola kala Karbi khai da khai khang thim binong lun tombo mithang jutang jubar lapen pindeng sumpot pen chenglok ason ke pa thu traditional stame pir thia dang pia long sami ki pas thang lun thek je phan pini jang mi puni pha engkoi ra phorni biputara langso kajrong hangpi memorial park ibs sai hemalong mai ing nipon laso mailong KSE CM Dr. Turam ronghang MP Horan Singh B MLA Tor Singh ronghang EMS MAC KCS Amai Phu Chandra Singh Kro Chunbang Bida Singh Rongpi Lapen KSS Central Committee along Klembang Pubang Phetumda Chetongdun Karbi Akhaita Kaikang Team Lam Lun Porom Puthi Pindeng Sumpot Ing Choklong Pu Pirthera Phan Pachini Jiep Aphanpura Non Ki Bangji Surhinira Engkoira Plianingkan Karbi Risuni Sorong Aji Ingdeng Phokep Mari Sertalin Talon Ponahut Karbi Pindeng Sumpot Chingthang Pent Bang Suri Thongkep Susi Aradatum Karbi Nationals alun lun ponsi world record ke paman ponji aphan non chi sik sedang pon bomlo lapuson thak thaksi Karbi traditional game keng dongdam kedam ke chapati istami bangsuri thongkep susi arada tum chapati ponsi world record along amen ke thapon ji aphan cases atum pen non chi sik sedang pon bomlo lapen la bangso Karbi risumni sorong aji sertaling talon pon along stami India president Draupadi Murmu stami nangstong dunji alam du pusi CM Dr. Turam ronghang pen pachini pon Katalon je aphan Karbi risunim sorong aje Karbi people hola long taralang so nilipang dak bonlo lada ko pipima kenang sot asayang dengan ke Karbi autonomous council pen klempon erji pula so pang dak ateng bensi pini sertalin katalon ji asengkan aphan ko pipima kenang ji pudak Karbi cultural society tiripi Amai Phu pen chenglok konchun bang lapen alang long kacerap do bang Phu bang phie tumpen Karbi autonomous council nilong nang cerap rapet MEC pen chenglok principal secretary pen chenglok ladak DC SP law and order pen chenglok lapen kedak yalsel lahe tu phanda hangallo lapen kedak APDCL power supply jate dak Arni Wang lak pharuisi aphai dujida armu gache tongji ladak jate ladak karena hinda jate damde de je phan lahai lapen gen net tame jate ke damde de je phan se pini dak chingwai ching sai ponlo lasi ke klem pon je phan se ka pangcheng sayang deng pini ben ke cheng ponlo lancham la community la so open stage bang ke la open stage bang ladak bang ke dak masih drawing room dopo artist room dopo dak masih VVIP room dopo dak si VVIP sitting room dopo dak si kitchen room doji dak lo masih dining hall doji dak si lapen ke VVIP dak entrance belek ke damja dim belek lapen ke hola artist atum ke damja dim belek aiwe lapen ke oko dak si general toilet belek lapen VVIP ya toilet belek ete dak ke pining ke Karbi Cultural Society Tiri Piatum Nilipana Chuningri lo ye President of India fan appointment ang hang pitha President of India fan sinitum dak alui sar appointment pen hangji pu la soteng pen sinili President of India fan appointment hang pilo Kaziranga long chetong dam lo chetong dun pen alang tum dak
alui sarpo isap sin seltalin aningkan karbi sunim rong aji kata lonang aningkan along ke hangji panalang tu sik cetang pon lo lapen ke president of India tame lamcak nak pilo laso nangin dunji panalang bori pon fokus So capacity ko andi laso hot capacity bang ke penan lake sibagar mu daga phai pe to imase bori jita non la KCS tiri piatung lapen ke pining ke bihule world record ka creation dak tame nadak KCS anthem hola tame apranga suri kep anthem world record kori suring koi non bangke bang suri thong kep karbi atuma pindeng sumpot laso sing thang pensi bang suri thong kep laso world record kori je phansi chisik che dang bom lu posi KCS atum pen ahin pen patak por lapen ke ako traditional sports game lake kingdom nang labang ke Netherlands along world record kurilo participancy bang pharo krihini 1200 lapen ke hodak world record ki undun bang ke 957 lasi Karbi Anglong ladak tara langsung pining seltalin ningkan laso katalon je phan ke world record ka kuri je phan ni tumla kingdom nang tame lata bang suri kep bak participants opor so competition la so penda pini ching wai ching sai pon lo la hini world record ka kuriya sayang dengda ke claim ponji phansi pini cherai pon la hai gute ke pangrum pet ke da ke pharuisi guti pharuisi se so se da pini sayang denga kam si jingai choi Karbi Anglong sami relaki suk pabir de jia phan dipu NCV BDC atum pen spatir pi ponsi size tami bor ipon bomlo lapen jang mini pha engkora phor ni sami wall miriladi pohok ponsi pirthi adang pis tami talon pon bomlo la puson thak thak si jang mini pha engkora phor ni sami NCV BDC atum pen spatir pi ponsi wall miriladi papan ponsi ada por phai sirke pa por balong pen dipu joint director sai hemalong pen armu che jeng ponsi Karbi Anglong pen se merilia ki suk pabir de nang pusi hang tarang ponlo Labangso armuge che jeng pont dipu club asai hemalong an palidamsi dipu club asai hemalong mai inipon Labangso mailong KACC Health and Family Deputy Secretary Di Burwa Joint Director of Health Service Dr. Borsing Rongpi MHO Comt DMO in charge Karbi Anglong Dr. Samsing Singnar District Program Manager NHM Karbi Anglong Amarjit Tisu District VDP Consultant NCVBC Karbi Anglong Obek Killing atum chetong dun pen mirilya ke su opu thak samir rat atum phan cherok tok pen ke du pon thek ji phan sami chetham chebum pon lapen ke state pen si labangso awar sainang pi lapen labangso awal malaria ni ke pirthe adang lapen itum Karbi Anglong amunit kaddo we phan takapachini ya thelo je malaria penajok munit ki thi dopik Ansitame litum non Health and Family Welfare Department pen akerap ke longdun Council Authority State pen akerap ningkan pho angbong non malaria pen jungjung ki thi puke Karbi Anglong ta wek delu la pen aparata chuneng peneng ke malaria positive pu avi ke lang pen ates ke claim pen ta long le delu akeso afugiso do ta mene sita malaria jongjong pukenon ka vedelo lasi labangso a malaria pirthe adang longpen ke pavir de japan anso se abar sai ke claim pon bom dolo lasi lahai ka pachini ye phan busi la wall malaria de 25 tarik ko of every April labangso padoverji athema munitum labangso pachini nai aphan lasi labangso Ameria pa vedaje farman radatum nang cetodun pig nei athema lake radalong se labangso akisu ke kedu lasi labangso akisu ke chepong raji lotangte iletum
segelang hin pen department hin pen nilutum ke klema amuni do asha pen chenglok SW MPW SI MI Joint Director DPM office katu ko beta do et labang si la soposi nalatum katu ko se tame nilutum labang so awar sai nang endura labang so ameleria pirthia dang pen la pen Karbi Anglong pen pawirlona eson a chitim female Anopheles mosquito pu a chitim nang check pensi labang so api ke parasite pulo lage plasmodium pu a malaria apido labangso a malaria PF lapen PV pu pasonia ke solonglong labangso malaria angthek ke apu sopigi nithom nipli lapen aparata aria keng pahong habet ang pen ga megang songpon la son si cheplang ansi tame ka phenei kali la nilutum department long wang da prang apu ke so pu Melira tahai la so apu kiso ke pura avi nang chelang dun ba ason a test nang cheklam dun lopola te pangthek pen prompt treatment pulo la bangke early detection and prompt treatment pu jong se nang cheklam dun lopola te inut ta malaria pen na jok thi bangwe Kedamtang jang mini pa engkore hini ari SS mukul ka tharbang kupia lampen loni atipi sangpi malini teron piapan areng hupasolo labang solama putak pen sami dipure kom sakia tumlong labang solam ki pali le jia phan sami SS mukul ka tharbang awam hem dam plutsi heli pen sami ke therasai sami pedoponlo bon sami laponat sangpi malini teron pi pen sami SS mukul ka tharapan sodak na kangsai pibek nang ji pu pensi dipu police station salong ham lamhoi pidamlo Dipu Police Station salong labang so lam hoi pidam det pu bai fisami pinranianta Dipu rai kom sakia tumpen SS mukul katharapan kenep kangnang kontek thede jok sangpi malini tiron pi pen ningam samsi chbaklang pon lasi prabjin pen SS mukul katharapan nep ingnang kontek thelu putangti sai jokji plutangti State Government Commissioner along ansami lampali nang kok pusi sangpi malini tiron pi pen phrangke thingdu ningji pon তাৰমানে মই 22 এপ্ৰিল দিনাখন যোনটো কেছ ৰেজিষ্টাৰ্ড কৰিব আহিছিলোঁ তাৰপিছত আজিতো আই থিংক 24 এপ্ৰিল এতিয়ালৈকেতো পুলিচটো কোঅপাৰেট কৰিছে বাট দ্য কালপ্ৰিট হেজ নট বিন এৰেষ্টেড ছ' ফাৰ আৰু আজি আমি এই ড্ৰাইভাৰকটো পাইছোঁ হা যোনে এই মুকুল কাথাৰক গুৱাহাটীলৈকে লৈ গৈছিলে আৰু বেলতলাত তাক নমাই আহিছে আৰু পুলিচে এতিয়া তাৰ ষ্টেটমেণ্টটো লৈ আছে বাট আই এম জাষ্ট ৱাণ্ডাৰিং ৱাই আৰ দ্য এছাম পুলিচ টেকিং ছ' লং দ্য কাৰ্বি আংলং পুলিচ টু এৰেষ্ট মুকুল কাথাৰ ইজ ইট বিকজ হি ইজ এন ACS অফিচাৰ that is the question so if they don't act fast the Karbi Anglong police or Assam police does not act fast I will be bounded to go to the State Women Commission and also Nizang Karbi Anglong ronghang rongbong rong rakalong kedamtang jang bini pha ingkore hini ani rong pharpin pukar chu amai ingteng kep mesen pen pachun pon Mai pu hami rong phar pen khache pehem pu pona mai long EM su jo rong phar MC hatching rong phar lapen ki ongdung apin pu atum ta chitong dun Dasro mai long rong phar atum nang ki plang lapen rong phar akur aru pen chenglok ason alam san chimung pon si mesen pen pachun pon Karbi hey isia yutang barim laulak rom bang sok khon kalang ang bong jadi tum la sa yutang bang ke jadi tum long phal nok ban rom phal sol te le katine gali itu tum karbi ku khok karbi ku haru ku suri istame tum katine tang yutang Kinak, kue pipu istana itu mathalo. Labang soju tang, istana itu pereng kontuna, asu itu tang kontuna. Labang so katar lit pen, kue itu karbi, karbak ambong, antu istana pacini tuna.
asal putra kamata lawan so aktif mang pesi ni tu lawan so ajuta mangke jalan ni tu dari bom bom lemon bom konsep pinian ustame an bekeng dari kangli kang terapo hut ustame ni tu dari ustame si patun pon dan non itu perang along ustame itu unan boru jurusan kan ustame rasa asalnya sendiri pon bom ni labang so aku thang long ustame non tu bekeng lok pani tu makol ke muti apa kau bayar ustame ceneri lo langsung along ustame nang cerap nang cetu alir acam alon binon nang pedunjuk wapan ning hepensi meli karbi lo la ro fasing mai mai phu isapan kardom payu si Pini bertal anpen sikang ton pe iglo domi thangmi kardom